Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj witamy się z Wami dosyć późno, dosyć późno. Jak jest bardzo ciemno i gdzieś podążamy. A my mało kiedy chodzimy faktycznie gdzieś daleko na pieszo. Tak? Gdzie my idziemy, Zuzia? Uhu! Gdzie idziemy? Na fajerwerki, czyli na fajerwerki. Tak, idziemy na fajerwerki. Dzisiaj jest u nas Bonfire Day i idziemy oglądać. Także mamy pół godziny jak się zacznie i na pewno Wam pokażę. W tamtym roku też kręciłam vloga. Ojej! W tamtym roku też kręciłam vloga. No i w tym roku też Wam nakręcę. Już gdzieś tam sobie puszczają. Ogółem puszczają fajerwerki już chyba od 4 dni codziennie wieczorem sobie. Ogółem w tym roku jest dużo cieplej, mi się wydaje, niż w tamtym roku. Ale i tak ubrałam dziewczyny dosyć ciepło, z siebie też. Bo jednak trochę spędzimy na powietrzu, a jest wieczór, więc no, trzeba się dobrze ubrać. Dorota jeszcze jest trochę przeziębiona, dzisiaj dostała kataru, więc tutaj, więc jesteśmy dobrze ubrani. Mają zimowe czapki i kurtki z Little Pony. My już jesteśmy Tak. i czekamy, tak? 20 minut przed czasem. Tak? Szok. Kto ma taką czapkę, zimówkę? Ja. Ale przynajmniej będzie nam ciepło, prawda? Tak. To czekamy. Wy też czekajcie. To wy będziecie musieli krócej czekać niż my. Są po krzywym. Góry nie widać. Dora wędruje w kółku. Tak? Żeby ci się nie nudziło, to chodzisz. Twelve seconds later. No. Nie, ale tu nie przyjdą myszki. To jest głośno, to nie ma to są duże fajerwerki. Głośno.
Zuzia, nie bój się. One cię nie dogonią, myszko. Głośne są też, Głośno, wiesz? no ja wiem. Patrz, Dorotka też znalazła. A Dora gdzie siedzi? Tutaj. Tutaj? I oglądasz? Wow, zobaczcie na to! Tak było. Patrzcie jak fajnie. To jest superancko normalnie. Taki nasz Sylwester. Widzicie jak się ten? Wow. No. Jak widzicie, zakończyły się fajerwerki i po prostu było mega, mega, po prostu mega. Było fajnie? Fajnie czy nie fajnie? No. Fajowo co? Tak. To trochę głośno dla ciebie, No. tak? Zaraz musiała zapkać uszy. Ale byłaś na opeku taty i było Super. super, brawo! Jak było? To jest. Rękawiczki chcesz? No to mamy rękawiczki, czemu nie mówisz? Ci tam z domów mają fajnie, nie? No. Jak to się mówi? Pierwsza Spotkanko loża, sobie nie? zrobią. Wie, tam mają fajnie w domu, bo nie muszą wychodzić tu na balkon i strzelają. Co on kombinuje? Nie wiem. Pupa mu się rusza? Tak. Aż nadto? Co? Aż nadto. No. Tak, co ci się dzieje z tą lampą? Ale kombinuje. Co on robił? On
Ruszał Sama. swoją pupencją. La pupę! La pupę, la dupę.